א גוט יאר שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן. מיר גייען דא ווייטער די גמרא דא אין ברכות, פאר מען גייט ווייטער די גמרא ברכות, זאגן אז ס'איז ערב שבת מתן תורה, מען גייט מקבל זיין די תורה, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל האבן אלע ישועות און רפואות, אלעס וואס מען דארף האבן זאל מען האבן. פאר מען גייט ווייטער וועט מען זאגן אפאר קלייניגקייטן. מען גייט דא רעדן אין די גמרא פון ענינים פון עת רצון, מ'האט נעכטן געזאגט אז מען וועט רעדן פון עת רצון, די גמרא זאגט אז ס'איז דא אלמ, רש"י זאגט אלמא יש שעה שהיא של רצון, ואני תפילתי לך השם עת רצון, איז לערנט מען סך הכל ארויס פון דעם אז ס'איז דא עת רצון, ווען ס'איז עת רצון ווייס איך נישט. זאגט די גמרא, אימתי עת רצון בשעה שהציבור מתפללין, אבער אוודאי דאס איז איינע פון די עת רצון'ס פון וואס מען רעדט דא, אבער ס'איז נאך עת רצון'ס, און מ'וועט נעכטן דעמאלט רעדן פון כל מיני בחינות פון זמנים פון עת רצון. קודם וועל איך מקדים זיין נאך אפאר ענינים. מען האט גערעדט, מען האט גערעדט אזוי, מען האט גערעדט. פון וואס איך וואלט זאגן, דא איז דא אין תוספות לא היה אדם שקראו אדון, מ'האט א גאנצע זאך וואס קוקט אויס בפשטות אין תורה, און ווי רש"י מיט תוספות דעת זקנים די אלע גייען על פי דעם על פי דעם יסוד פון סדר עולם וואס וואס איז די ספר הישר, ס'איז אלעס אם קבלה נקבל, אבער לכאורה איז דאס געבויט אויף געוויסע דיוקים, ס'איז דא א שווערע דיוק וואס ס'הייסט וואס ס'שטייט ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים שלשים שנה וארבע מאות שנה, און דאס קען נישט שטימען. די 400 יאר קען אויך נישט שטימען. אוודאי די 430 קען נישט שטימען. האבן שוין גערעדט אסאך מאל אז די 400 איז נישט אזא קשיא, ווייל קודם כל שטייט נישט במצרים, רש"י רעדט שוין אויך פון דעם, שטייט בארץ לא להם, זאגט רש"י בארץ לא להם קען זיין אפילו אין ארץ ישראל אויכעט. אידן קען זיין אין ארץ ישראל, און ס'איז דא די מעלה פון ארץ ישראל און די מעלה פון גלות אויכעט, אז ס'נישטא קיין אייגענע מדינה, קען אפילו זיין א אידישע מדינה, אבער ס'איז א אידישע מדינה א שלטון פון ערב רב וואס איז נאך ערגער פון א גוי'אישע מדינה, עדיין האט עס אויך די מעלה פון ארץ ישראל, און השם ישמרינו האט עס אויך די מעלה פון גלות אויכעט. איז די 400 יאר נישט אזוי קשיא, איז נישט אזוי קשיא, ווייל בארץ לא להם זאגט רש"י קען זיין אפילו ארץ ישראל אויכעט. און דער אמת איז נאכמער האבן שוין גערעדט, אפילו לו יצוייר ס'זאל נישט מקוים ווערן, א נבואה וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, אפילו ווען ס'שטייט נישט זה הדבר, אלע נבואות פון משה רבינו איז בבחינת זה הדבר וואס ס'מוז מקוים ווערן. שטייט אם בחוקותי תלכו און השם ישמרינו אויב פארקערט איז פארקערט, ס'שטייט אין תורה מוז עס מקוים ווערן. אבער נבואות אפילו וואס ס'שטייט אין תורה וואס איז נישט פאר משה רבינו פאר די אבות הקדושים, איז א נבואה רעה האמיר די כלל פון רמב"ם געבויט אויף די חז"ל מוז נישט מקוים ווערן. שוין גערעדט אסאך מאל ואין כאן המקום להאריך. נאר וואס, אמנם ס'שטייט טאקע ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, מוז עס מקוים ווערן, אבער ס'מוז נישט מקוים ווערן פונקט, ס'מוז נישט מקוים ווערן פונקטליך, ס'קען זיין עפעס א פשעטל וכו'. איז מילא די 400 יאר איז חוץ פון דעם ס'מוז נישט מקוים ווערן, די אידן האבן געשריגן צום אייבערשטן און מ'האט עס ממתיק געווען, האט מען געמאכט א פשעטל כאילו 400 יאר פון לידת יצחק צו אזוי צו אזי, אבער ס'מוז נישט מקוים ווערן כפשוטו. אבער די מעשה די 430 איז א קשיא וואס איז כמעט נישט שייך צו עס פארענטפערן. ווייל די תורה פארציילט א מעשה פון א, די תורה פארציילט א מעשה, ס'איז נישט געווען קיין גזירה, פארציילט א מעשה אז מ'איז געווען למעשה 430, פארוואס האט מען געדארפט זיין מער פון די גזירה? דאס איז שוין א בחינה פון פון יסורים של אהבה, די בחינה וואס שטייט דארט כפליים, עס שטייט דארט די לשון, די לשון דארט אין פסוק אז דער אייבערשטער אז ס'איז געווען אויב ס'איז כפליים לתושיה, איז דא פארקערט אויך חס ושלום, די פסוק דארט אז אז ס'איז געווען כפליים אין די צרה אויכעט אז ס'איז געווען מער פון וויפיל ס'איז זיך אונז געקומען, כביכול ווי דער ליובאוויטשער רבי האט געזאגט כביכול כלפי שמיא אז אז דער אייבערשטער קומט אונז נאך רעשט. אבער דאס איז א לשון אין פסוק, דאס איז די בחינה פון יסורים של אהבה אפילו אן קיין עבירות, אפילו וואס ס'קומט זיך נישט, אבער ס'איז אזא פסוק געדענק נישט ווי איז דער לשון, וואס אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן צרות מער פון וויפיל ס'קומט זיך כביכול כביכול, כפליים. איז דאס וויל מען זאגן אז נישט נאר מ'איז געווען 400 נאר מ'איז נאך געווען 430. אבער על כל פנים ס'דארף דאך האבן עפעס א חשבון, אז די תורה פארציילט א מעשה דארף עס דאך שטימען. און עד כדי כך אז מ'האט עס געמוזט משנה זיין פאר תלמי פאר תלמי פאר תלמי המלך, און מ'האט געמוזט שרייבן במצרים ובשאר ארצות. אקעי, דוחה בקש, אבער וואס איז מיט אונז? וואס איז די אמת? האבן מיר שוין גערעדט וכו' אז די אמת איז אז טאקע די חז"ל זאגן די סדר עולם מיט אלעס, אז מ'מוז זאגן אין המקרא הזה אומר אלא דרשוני אז נישט האט נישט קיין פשט, אז ס'הייבט זיך אן פון ברית בין הבתרים, און ברית בין הבתרים איז שוין געווען פון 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 ווען יצחק איז געבוירן ווען אברהם איז אלט געווען הונדערט יאר. אבער ברית בין הבתרים איז שוין געווען 30 יאר פריער, ווען אברהם איז אלט געווען 70 יאר, איז האמער, איז דאס דאס דער חשבון פון 430. 400 איז פון לידת יצחק, נאך 30 איז פון ברית בין הבתרים וואס פון דעמאלטס איז שוין געווען די גזירה. Okay. איז דא דארף מען אנקומען צו די נקודה וואס מיר האבן שוין גערעדט אין איין בית מדרש בלא חידוש. לענינינו איז דאס נישט אזוי פשוט. פון ברית בין הבתרים האט זיך אנגעהויבן די מעשה, דאס איז דער חשבון פון 430 יאר. Okay. וויאזוי שטימט עס אבער א ברית בין הבתרים לפי חשבון איז דאס נישט געווען אזוי. ברית בין הבתרים לפי חשבון איז דאס געווען, איז דאס נישט געווען ווען אברהם איז אלט געווען 70 יאר. ווען מ'לערנט אין תורה בפשטות, איז אברהם אבינו געגאנגען אויף ארץ ישראל ערשט ביי די 75, און מ'זעט קלאר אין תורה קלאר אז די גאנצע לויט מלחמת המלכים איז געווען נאכדעם, און ברית בין הבתרים איז געווען נאך שפעטער. איז מילא, אמת אז דער סדר עולם זאגט אזוי אין ספר הישר, ס'איז אם קבלה נקבל, ס'איז בפשטות נישט נאר פשעטלעך כדי צו פארענטפערן די דיוקים, נאר באמת איז געווען מקובל אזוי. ספר הישר ברענגט ער דארט אז אברהם אבינו איז שוין ארויפגעגאנגען די ערשטע מאל אין ארץ ישראל, ער איז שוין פארדעם אויך געווען אין ארץ ישראל. מ'זעט דאך טאקע פאר דער אייבערשטער האט אים געזאגט, איז שוין געווען וילכו ללכת ארצה כנען, ער האט שוין געהאט די השגה פון ארץ ישראל פון זיך אליין וואס ער האט משיג געווען פאר דער אייבערשטער האט אים געזאגט. איז נאר אין תורה שטייט אז זיי האבן אנגעהויבן צו גיין און זענען געבליבן שטעקן, און שפעטער ויאמר ה' אל אברם. אבער למעשה זיי האבן מקבל געווען אז ער איז שוין טאקע געווען, זיי ברענגען דארט ביי די 55 איז ער שוין געווען אין ארץ ישראל, ער איז געגאנגען טאקע אין ארץ ישראל צו לערנען תורה ביי נח מיט שם ועבר, און ער איז דארט געווען 15 יאר, ביז די 70 יאר, און ביי 70 יאר האט ער געהאט ברית בין הבתרים, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן גזירת הגלות, איז ער טאקע דעמאלטס ארויסגעגאנגען, ווייזט זיך אויס אז דאס איז פשט, אז ער האט משיג געווען אז ער דארף גיין אין גלות דארף ער ארויסגיין צוריק פון ארץ ישראל, איז ער געגאנגען מכלומרשט וועגן כיבוד אב, איך ווייס וואס, ער איז געגאנגען צוריק צו זיין טאטן, און נאך 5 יאר וואס ער איז געווען אין גלות זאגט אים דער אייבערשטער, קענסט צוריק גיין אויף ארץ ישראל, און ווי איינער זאגט קענסט מאכן די גלות מיט ארץ ישראל אליין, דעם תיקון דא האסטו שוין געמאכט, פון יעצט קענסטו מאכן דעם תיקון פון גלות אין ארץ ישראל אויכעט, אז דו האסט נישט קיין אייגענע מדינה, קענסט זיין אין ארץ ישראל און דו קענסט זיין אין גלות, דער תיקון דא האסטו שוין געענדיגט. על כל פנים, אזוי איז די פשט איז די ברית בין הבתרים איז געווען אין ארץ ישראל, און למעשה איז אזוי, אז פון 70 יאר, דעמאלטס איז ער טאקע געגאנגען ממש אין גלות, און פון דעמאלטס הייבט זיך אן ברית בין הבתרים. אבער למעשה איז זייער שווער צו זאגן, ווייל ס'שטייט קלאר אחר הדברים האלה, איז זעט מען קלאר אז די ברית בין הבתרים איז געווען נאך מלחמת המלכים. איז תוספות פרובירט דא צו זאגן אז די גאנצע פרשה פון ברית בין הבתרים האט שוין גערעדט אפילו אין מוקדם ומאוחר בתורה, אבער בחד ענינא דארף דאך יא זיין יש מוקדם ומאוחר בתורה, אבער דא אזוי ווי נאך געוויסע פלעצער וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל טרעפט מען אפילו בחד ענינא וואס מ'מוז אויך זאגן אין מוקדם ומאוחר בתורה. איז דא נעמט תוספות די פרשה פון ברית בין הבתרים וואס איז זייער שווער צו זאגן אזוי און ער צוטיילט עס אין צוויי. אז די ברית בין הבתרים וואס איז געווען פאר דעם איז פון שישי, פון נאך והאמין בהשם ויחשבה לו צדקה. אבער פאר דעם זאגט תוספות א חידוש האט נישט צו פרשת ברית בין הבתרים, אפילו לכאורה דאס איין פרשה, איז דאס טאקע יא געווען, אזוי ווי רש"י זאגט בפשטות, אחר הדברים האלה נאך מלחמת המלכים. Okay. למעשה מלחמת המלכים גייט אויך תוספות מיט א מהלך מיט א חשבון וואס איז געבויט אויף המלתה נא, המלתה נא איז דער חשבון אז די גאנצע סדום ועמורה איז נאר געווען 52 יאר, און צוער איז נאר געווען 51 יאר, המלתה נא, וואס מ'גייט מיט דעם חשבון וואס אין די גאנצע סדום ועמורה האט זיך נאר, ס'איז געווארן א נייע ישוב, די אלע ישובים איז געווארן פון נאך דור הפלגה, וואס דאס איז געווען בשנת מות פלג, איז דאס קומט אויס דער חשבון אז מלחמת המלכים איז געווען ווען אברהם אבינו איז אלט געווען מאכט תוספות א חשבון לפי דעם חשבון 73, איז דאס אויכעט פאר די 75, פאר ויאמר ה' אל אברם לך לך. און ס'איז אויך זייער שווער צו זאגן אזא זאך, ווייל אין תורה זעט מען קלאר בפשטות די גאנצע מעשה פון לוט, ווען איז לוט געווארן א עושר? נאך די ויאמר ה' אל אברם לך לך, פשט נאך 75, מ'איז ארויף אין ארץ ישראל, מ'איז געגאנגען צוריק אין מצרים, מיט צוריקקומען פון מצרים איז אברהם אבינו געווארן א עושר, און דעמאלטס איז לוט אויך געווארן א עושר, און דעמאלטס האט ער אפגעלאזט אברהם אבינו, ער איז געגאנגען אין סדום, איז דאך די גאנצע מלחמת המלכים בפשטות מוז מען זאגן אז ס'איז געווען שפעטער. איז ממש גאר גרויסע קשיות, ממש גאר גרויסע דיוקים, פשטות ממש קוקט אויס קלאר אז צו אברהם אבינו יא געווען פאר דעם ארץ ישראל צו נישט איז נישט משנה, קען זיין ער איז געווען פאר דעם ארץ ישראל, אבער דאס איז נישט משנה, אבער דער סדר הדברים דא מוז מען זאגן אז דאס איז געווען אויפן סדר, און אזוי איז דא פון די ראשונים אויך וואס זיי גייען מיטן פשט און זאגן אז ס'איז געווען אויפן סדר, דער אבן עזרא זאגט קלאר אז ס'איז געווען אויפן סדר, ויאמר השם אל אברם. ביי די 75 איז ער געגאנגען אויף ארץ ישראל, מ'האט נישט אריינגעגאנגען צו ער איז געווען פאר דעם אין ארץ ישראל איינמאל צו נישט, לאמיר זאגן ער איז יא געווען, ס'איז אבער נישט משנה, אבער די מעשה וואס עס שטייט דא איז געווען אויפן סדר, ער איז געגאנגען אויף ארץ ישראל, און נאכדעם איז ער געגאנגען צוריק אויף מצרים, נאכדעם איז ער געווארן א עושר, און לוט איז געווארן א עושר, לוט איז געגאנגען אין סדום, שפעטער איז געווען מלחמת המלכים, און נאך שפעטער אחר הדברים האלה ווי רש"י זאגט איז געווען ברית בין הבתרים וואס די גאנצע איז איין פרשה, ברית בין הבתרים איז געווען שפעטער. יעצט אבער מ'גייט מיטן פשטות ווערט דאך שווער אלע קשיות. נישט סתם, נישט סתם זאגט דער סדר עולם אזוי. Okay, ס'דא חלק וואס זיי האבן מקבל געווען. אבער ס'דא א חלק פון דיוקים, ס'דא דיוקים וואס מ'מוז טאקע זאגן. וואס טוט מען מיט די קשיות? איז דער אבן עזרא וויל זאגן אויף די קשיא פון ומושב בני ישראל, וואס דאס איז די גרעסטע קשיא וואס מ'געט זיך נישט קיין עצה. וויל ער זאגן, מה פתאום, ס'האט נישט מיט ברית בין הבתרים, ברית בין הבתרים איז געווען שפעטער. ס'האט, זאגט ער אזוי, פון ווען אברהם אבינו האט געדארפט אנטלויפן וועגן נמרוד די גאנצע זאך אני ה' אשר הוצאתיך מאור כשדים, און ער איז אוועקגעגאנגען פון זיך אליין האט ער געמוזט אנטלויפן פון אור כשדים און ער איז געגאנגען אויף חרן, ביז דא האט נאכנישט גערעדט דער אייבערשטער מיט אים, אבער ער האט פון זיך אליין, ס'הייסט דאך אני ה' אשר הוצאתיך, אשר הוצאתיך מיינט מען ווי די חזל זאגן אז מ'האט אים ארויסגענומען פונעם קאלעך אויוון, אבער ס'איז אויך די גאנצע זאך אז ס'האט זיך געפירט מן השמים מ'האט געמוזט אנטלויפן פון נמרוד, ער איז אנטלאפן, דאס דא הייבט זיך אן גלות, ער האט געדארפט אנטלויפן פון אור כשדים פון קורדיסטאן, און ער האט געדארפט אנטלויפן אויף חרן, דאס איז שוין גלות, דאס איז טאקע געווען ביי די 70, און ער האט 5 יאר זאגט דער אבן עזרא געוואוינט אין חרן, ערשט ביי די 5 יאר ארום ביי די 75 הייבט דער אייבערשטער אן די ערשטע מאל צו רעדן מיט אים, זעט טאקע אין מדרש אויכעט אז אברהם אבינו האט גענומען טראכטן, ער איז פארשווארצט געווארן ביז די 75 יאר, ער האט געהאט מסירות נפש, ער האט נישט געדענקט קיין שום התגלות, ער האט געזען דער אייבערשטער האט אים געראטעוועט וכו', אבער למעשה האט נאכנישט דער אייבערשטער גערעדט מיט אים, טראכט ער אפשר ס'איז הפקר הוועלט ביז דער אייבערשטער הציץ עליו בעל הבירה און ער זאגט אים יש מנהיג לבירה, איז די גאנצע התגלות אפיציעל זעט מען טאקע קלאר אין מדרש האט זיך אנגעהויבן ביי די 75. איז זאגט ער די גזירה די 430 איז די פשט, די 430 איז די פשט פון ווען אזוי ביי די 70 איז ער אוועק פון אור כשדים, זאגט ער ס'האט נישט צו ברית בין הבתרים, ער דינגט זיך מיטן סדר עולם, אפילו די סדר עולם הייסט חזל, איך ווייס נישט, ער דינגט זיך מיט דעם, ווי דער אור החיים הקדוש זאגט, דארט וואו ס'איז נישט נוגע להלכה למעשה קען מען זיך דינגען אפילו מיט די חזל. נאר ווייזט אויס אז ער האלט נישט אז ס'איז בדרך קבלה, ווייל א זאך וואס די חזל האבן מקבל געווען קען מען זיך נישט דינגען. ער האלט אז דאס איז צו פארענטפערן א דיוק, איז ער האט א צווייטן תירוץ וויאזוי צו פארענטפערן די דיוק, און אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבער די קשיא ווערט נאך אלץ, בלייבט נאך אלץ שווער, איז וואס הייסט ומושב בני ישראל שישבו במצרים? Okay, מ'איז געווען אין גלות 430 יאר, אבער ווי קומט עס אן צו מצרים? ערשט אין מצרים, די ערשטע מאל אברהם אבינו געווען אין מצרים איז דאך שוין געווען לשיטתו, און דאס איז זיכער אזוי, ערשט נאך די 75. איז דער אבן עזרא מוז אויך מודה זיין אז ס'מיינט נישט מצרים, מיינט טאקע אזוי ווי מיר זאגן מיצר הים, און פאר ים המלח האט מען דוחה געווען בקש, אבער אונז ווייסן די אמת ווי דער אר"י הקדוש זאגט מצרים מיינט מיצר הים, און מיינט טאקע מיצר הים, די אלע צרות האט זיך טאקע אנגעהויבן דעמאלטס. און נאך א זאך איז טאקע די פשט אז אפילו מ'וועט זאגן מצרים מיינט ממש בני ישראל מיינט מיינט מען דאך די נשמות פון בני ישראל, ווייל אז נישט ווי הייסט אברהם אבינו מיט יצחק בני ישראל, איז דא א אינטערעסאנטע מדרש אין פרשת תולדות, אבער די פשט איז בני ישראל מיינט א דין פון בן ישראל, פון ברית בין הבתרים, אדער לאמיר זאגן לויטן אבן עזרא, פון ווען אברהם אבינו איז אלט געווען 70 יאר, ס'האט זיך אנגעהויבן גלות, פון דעמאלטס האט מען א דין פון בני ישראל, איז ממילא ומושב בני ישראל, אבער עדיין זענען זיי, פשט איז בני ישראל איז אויך דא די נשמות פון בני ישראל, מען האט אראפגעשיקט די רכוש גדול די נשמות מיט די ניצוצות אין מצרים ממש, פון די גיל פון אברהם אבינו ווען ער איז אלט געווען 70 יאר האט זיך אנגעהויבן דער תיקון. Okay. האט דער אבן עזרא זייער שיין פארענטפערט, עדיין מוז נאך אנקומען צו די בחינות מיט די ענינים ווייל מצרים, און לפי דעם קען מען זייער גוט פארשטיין חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, ווייל מען שמועסט טאקע אפילו בפשטות מצרים מיינט נישט מצרים, מצרים מיינט מיצר הים, און מצרים מיינט די תיקונים ברוחניות די אלע ענינים, און דאס ווערט טאקע יעדע יאר ביים סדר נאכט אז מען גייט ארויס פון מצרים פון די אלע שוועריקייטן ברוחניות ובגשמיות, און אלע ישועות א גאנץ יאר ווערט נתעורר ביים סדר נאכט. אבער על כל פנים דאס איז זאכן ואין כאן המקום להאריך, דאס האט דער אבן עזרא זייער שיין פארענטפערט. על כל פנים, עדיין אבער בלייבט נאך א קשיא, נישט מיט די דיוקים, די דיוק פון פסוק איז בסדר, אבער מיט דרשת חזל ומלתה נא, וואס תוספות מיט רש"י ברענגען אלעס, אז דער ישוב אין סדום ועמורה איז נאר געווען 52 יאר און צוער איז נאר 71, און לפי דעם קומט דאך יא אויס אז אברהם אבינו איז געווען ביי די חשבון ביי די מלחמת המלכים 73 יאר, און אין פשט שטימט עס דאך נישט. אבער דאס האבן מיר שוין גערעדט אז דאס קען מען אויך פארענטפערן, די חזל קען מען פארענטפערן, די חזל וואס אם קבלה נקבל, א קבלת חזל מוז מען מקבל זיין, קען מען אויך פארענטפערן. פארוואס קען מען עס פארענטפערן? ווייל מען קען עס פארענטפערן מיט דעם, ווייל ס'קען טאקע זיין אז לעולם איז געווען די ישוב פון סדום ועמורה איז געווען מערצערט. פארוואס? ס'איז טאקע געווארן בשנת מות פלג, אבער די מלחמת המלכים איז געווען נאך די 75 פון אברהם, ער איז צוריקגעקומען פון מצרים ווען ער איז שוין געווען לאמיר זאגן זעקס 77, איז ממילא טאקע די ישוב פון סדום ועמורה איז געווען מער פון 52, וואס די חזל זאגן 52, 52 יאר האבן זיי געזינדיגט ביז ס'איז געווען נתמלא סאסון, און צוער האט נאר געזינדיגט 51 יאר, אבער בעצם איז דער ישוב טאקע געווען מער, און די מעשה איז טאקע געווען בפשטות נאכדעם וואס אברהם אבינו איז שוין געווען אין ארץ ישראל ביי די 75 איז שוין געווען אין מצרים, שפעטער דאס, און דאס איז טאקע געווען שפעטער. איז מילא דאס אלעס נישט קיין קשיא. איז מיט די קבלת חזל האבן זיך מסדר געווען, און מיט די דיוקים האבן זיך אויך מסדר געווען, דער אבן עזרא שטימט זייער גוט, אבער יעצט וועלן מיר יא גיין מיט א יסוד, ס'דאך אלעס ברוח הקודש נאמרו, מיט דער יסוד פון רשי פון רשי מיט תוספות, וואס זיי גייען יא מיטן סדר עולם וואס קוקט אויס א חזל, צו מיט דעם אויכעט בויען א געוויסע מהלך. סתם אזוי באריכות וועלן מיר נאך רעדן ווען מ'וועט אנקומען אין סוף פרשת נח, וואס איז דא געווען דער ענין, ווי מען גייט בפשטות טאקע ווי דער אבן עזרא בפשטות אז אברהם אבינו איז נישט געווען אין ארץ ישראל פארדעם, אפילו ער האט טאקע משיג געווען ווי מען זעט פון זיך אליין אבער בפועל איז ער נישט געגאנגען, ער האט אנגעהויבן צו גיין אויף ארץ ישראל און נתקע אין חרן, ער איז געבליבן שטעקן אין חרן, פארוואס איז ער נישט געגאנגען ווייטער, דאס וועלן מיר נאך זען ווען מ'וועט אנקומען אין סוף פרשת נח אם ירצה השם אין די קומענדיגע וואכן, אבער דערווייל לאמיר גיין דא ווייטער צו בויען נאך א געוויסע מהלך. ס'שטייט אין ברית בין הבתרים שטייט דא אזוי. אחר הדברים האלה, היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמר. מען האט שוין דערמאנט דער רבי ר' מיילעך ברענגט שוין א זוהר הקדוש במחזה לשון תרגום, אז פאר אברהם אבינו איז געווען גע'מל'ט האט זיך דער אייבערשטער נאר נגלה אליו בלשון תרגום. אבער מען דארף פארשטיין פארוואס דא נאר דא שטייט עס אזוי. דער אייבערשטער איז שוין פארדעם אויך געווען נגלה און דארט שטייט נישט בלשון תרגום. פארוואס דווקא דא, און ס'איז דאך מסתם דארט אויך געווען אזוי בלשון תרגום, פארוואס דארט שטייט עס נישט און נאר דא שטייט עס, און וויל מען עפעס זאגן מיט דעם וואס עס שטייט דווקא דא דער לשון, געדארפט שטיין וירא ה' אל אברם ויאמר לו, וואס הייסט אחר הדברים האלה היה דבר ה' אל אברם, דער לשון שטייט נישט במחזה לאמר. מיר האבן געוואלט זאגן א בחינה. א בחינה ווי דער סדר עולם מיט רשי מיט תוספות אז די ברית בין הבתרים איז שוין געווען ביי די 70 יאר, איז פשט אז ס'איז נישט געווען אין מציאות, דאס איז געווען אין די עולמות. ס'איז געווען אין די עולמות. אבער אברהם אבינו האט עס נאכנישט געהאט געזען. נאר ווען אברהם אבינו איז געשלאפן ביינאכט ווען די נשמה איז געווען אויבן, איז למעשה שוין געווען דער ענין אין די עולמות, דארט אין די עולמות האט מען שוין גוזר געווען די גזירה, און ממילא האט זיך שוין אנגעהויבן כתוצאה מזה, האט זיך שוין אנגעהויבן דעמאלטס די גזירת הגלות. אבער במחזה אברהם אבינו האט עס נאכנישט געזען, ער האט עס געזען אפשר אין חלום, בהקיץ געזען ממש האט ער עס נאכנישט. און דאס איז טאקע נאר געווען טאקע אחר הדברים האלה. איז זייער גוט, די גזירת הגלות אט די זאך האט זיך שוין אנגעהויבן פריערט, אבער אברהם אבינו האט נאכנישט געוואוסט פון דעם, ער האט עס נאכנישט געזען. ער האט עס טאקע געזען איז דאס טאקע נאר געווען אחר הדברים האלה. דאס איז איין בחינה, איין בחינה וואס מ'האט שוין דערמאנט. אבער נאך א בחינה וואס איך האב געוואלט זאגן, אז ס'קען זיין אזוי. מיר ווילן יעצט יא גיין מיט א בחינה אז ווען אברהם אבינו איז אלט געווען 70 יאר האט ער שוין יא געזען ממש די ברית בין הבתרים, איז שוין געווען בפועל ממש די ברית בין הבתרים, אזוי ווי ס'גייען בפשטות רשי מיט תוספות אויפן יסוד פון סדר עולם. אבער די פשט איז, יעצט אחר הדברים האלה, ווען דער אייבערשטער זאגט איז דאך נצחי, יעדער איינער ווייסט יעצט גייט זיין פרשת יתרו, צדיקים האבן געזען ס'איז געבליבן די קולות וברקים און די גאנצע טקס פון מעמד הר סיני איז געבליבן, די גאנצע תורה אלעס איז נצחי, אזוי ווי מיר ווייסן נאך היינט אז אפילו פון מענטשן, אלע קולות, מ'זעט דאך היינט פון די סרטונים און פון די ווידיאוס פון די אלע זאכן, אז אלעס בלייבט, ס'איז דברים רוחניים, אלעס בלייבט, אפילו קולות פון מענטשן און מעשות פון מענטשן בלייבט, אלעס בלייבט, מכל שכן פון רבונו של עולם די גאנצע מעמד הר סיני איז נצחי ולא יסוף ולא פסק, ס'בלייבט. און צדיקים האבן זוכה געווען צו זען יעדן שבועות נאכאמאל, און יעדע פרשת יתרו, פרשת ואתחנן, שבת נחמו האט מען עס געזען נאכאמאל, ס'בלייבט דער טקס, מ'האט געזען, מ'האט געזען די גאנצע זאך. ממילא זייער גוט. דער ברית בין הבתרים איז טאקע געווען ביי די 70 יאר, אבער אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברם, נישט ויאמר השם אל אברם, די דבר השם אל אברם וואס איז שוין געווען, וואס איז שוין געווען כמעט פאר 10 יאר צוריק, במחזה מ'האט עס אים יעצט געוויזן א סרט נאכאמאל. יעצט אים מחזק זיין האט דער אייבערשטער געוויזן די סרט אז ס'איז דאך אלעס איבערגעחזרט, ער האט אלעס געקענט זען נאכאמאל, היה דבר השם דאס שטייט אויבן, אבער מען זעט עס נישט, יעצט האט מען עס אים געוויזן נאכאמאל, כדי צו מחזק זיין, און דאס האט מען אים געוויזן די גאנצע סרט נאכאמאל. על כל פנים, מיר גייען דא ווייטער אביסל מיט דער ענין פון, ס'איז דא בחינות פון צדיקים וואס מען זאגט נאך אז די בחינות די שבת יתרו, שבת ואתחנן איז נאך מער פון שבועות אליין, אבער דאס איז בחינות פון צדיקים, כ'ווייס נישט ווער ס'איז געווען שינאווער רב, ווער ס'איז געווען, ס'איז געווען ביי צאנזער רב אמאל, און א שבועות אליין איז עפעס געווען אז ער האט נישט זוכה געווען צו זען די קולות וברקים אין פרשת יתרו אויכעט, ווייל די פשט איז, דאס איז אין בחינת נפש, אין בחינת נפש, אין בחינת נפש איז האט עס מיטן מענטש, דער מענטש קען אמאל זיין און האט זיך מער אויסגעארבעט אין דעם שבת יתרו ווי אין שבועות אליין, אבער אוודאי דעמאלטס דארף מען זוכה זיין, אוודאי די זמנים אליין פון פסח און שבועות געהערט צו יעדן איינעם, די בחינת נפש האט צו דעם מענטש. לענינינו איז אזוי. האבן גערעדט טאקע פון עולם שלם נפש האבן מיר גערעדט אז דאס האט אויך צו טון. און די מ'האט גערעדט פון גדלות ראשון גדלות שני האבן אויך דערמאנט א גאנצע אריכות אז ס'האט אויך אין עולם שנה נפש, וואס אין שנה איז די זמנים פון יעדע יאר פסח איז גדלות ראשון און שביעי של פסח איז גדלות שני און שבועות איז גדלות שלישי, אין דעם עולם איז אויך דא די בחינות וואס בית ראשון איז געווען די בחינה פון גדלות ראשון גדלות שני גדלות שלישי, און נפש איז און נפש איז דער מענטש אליין. אבער מ'וועט נישט אריינגיין יעצט אין די נושא. לענינינו וואס איך וויל צוריק גיין צו וואס מ'האט דא אנגעהויבן איז, מ'רעדט שבת יתרו איז א גרויסע זמן וואס אז מ'איז זוכה קען מען פילן די הרגשה פון מתן תורה ממש. אבער מ'האט דא ארומגערעדט אביסל, כ'וויל דערמאנען פון אביסל ענינים פון עת רצון, קודם זאגן א רש"י און נאכדעם וויל איך אביסל רעדן נאך פון די ענינים פון עת רצון. רש"י זאגט פדה בשלום זה שעסק בדברי שלום דהיינו תורה, דכתיב וכל נתיבותיה שלום, די תורה באופן כללי ווערט אנגערופן שלום, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, איז תורה העלפט ס'זאל זיין כאילו מ'האט אויסגעלייזט דעם אייבערשטן, א מענטש זיצט און לערנט כאילו ער האט געברענגט משיח. וכן גמילות חסדים, ס'דא מענטשן וואס זייער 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 בחינה דאס איז גמילות חסדים, נמי שלום היא, דאס איז בפשטות שלום, שמתוך שגומל חסד בגופו לחבירו, הוא מקיש אויביו ובא לידי אחווה ושלום. איז אוודאי באופן כללי יעדער איינער דארף האבן אלעס, תורה עבודה גמילות חסדים און דאווענען מיט א מנין, אבער אוודאי דא מענטשן וואס זייער עסק איז מער אין תורה און אביסל גמילות חסדים, דא מענטשן וואס זייער עסק איז מער אין גמילות חסדים אביסל תורה, יעדער איינער לפי שורש נשמתו, אבער יעדער איינער דארף זיין מתפלל מתפלל עם הציבור, דעמאלטס ווערט אלעס נתעלה, און דעמאלטס איז מאכט יעדער איינער די זאך וואס אויף יעדן איינעם ליגט דאך א חוב פון ברענגען משיח, א מענטש וואס עוסק בתורה וגמילות חסדים און ער דאווענט מיט א מנין, הייסט דער אין דער חלק וואס ער דארף ברענגען משיח הייסט הייסט אז ער האט געברענגט משיח, מעלה אני עליו כאילו פדאני לי ולבני מבין אומות העולם. על כל פנים איז מען רעדט פון עת רצון איז דא פארשידענע בחינות פון עת רצון. אבער פארדעם ווען מיר רעדן ס'איז דאך יעצט ערב שבת, די חסידישע אידן פירן זיך צו לערנען אור החיים הקדוש. דארט ווי ס'איז דא רעבעס לערנט מען אור החיים הקדוש ליל שישי, ווייל פרייטאג צונאכטס פרייטאג צונאכטס גייט מען צום טיש, ליל שישי. ווי ס'נישטא קיין רבי ביי די שטיבלעך, ביי די באטעס וכדומה, לערנט מען פרייטאג צונאכטס אור החיים הקדוש. דער רבי קרעטשנער רבי זכרונו לברכה וואס האט אלע יארן קאמאנדעוועט אויף דעם ענין פון זיצן צווישן אידן פרייטאג צונאכטס אפילו ווען ס'נישטא קיין רבי, גיין סיי ווי א עיקר, ער האט עס אריינגעברענגט אין די גאנצע וועלט אין אסאך פלעצער, אין הארדענקע וכו', ער האט געהייסן מענטשן גיין אין וויזשניץ, גיין דא גיין דארט, א עיקר זיצן צווישן אידן, ער האט געזען אין דעם עשרת הדיברות ממש, ער האט געזען אין דעם אז דאס ברענגט די גאולה, ער האט עס געבויט אויף די הפיצו מעינותיך חוצה, וואס באמת איז אז ס'קוקט אין די בריוו פון תולדות מיינט עס נישט סתם, ס'מיינט יחידים, ס'זאלן זיין מענטשן אזוי ווי דער בעל שם טוב, תלמידי הבעל שם זאלן קענען מייחד זיין יחידים, אבער דער רבי אזוי ווי די ליובאוויטשער און אנדערע וואס האבן עס אפגעלערנט כפשוטו, אבער אין ליובאוויטש איז פרייטאג צונאכטס נישט געווען אזא נישט געווען אזא ענין כידוע, כ'האב געהערט פון נחום ראבינאוויטש אמאל אז די גאנצע טיש פרייטאג צונאכטס האבן אנגעהויבן תלמידי המגיד, ווייזט זיך אויס דער בעל שם טוב האט געגעסן מיטן עולם גאנץ שבת, אבער די עיקר וואס דער בעל שם טוב האט אריינגעברענגט איז געווען שלש סעודות כידוע, דאס אבער פרייטאג צונאכטס האבן אנגעהויבן תלמידי המגיד, און דער תניא האט עס נישט איינגעפירט, בסוף ימיו האט ער חרטה געהאט פארוואס ער האט עס נישט איינגעפירט. על כל פנים דער רבי האט געזען אין פרייטאג צונאכטס אז איינס פון די יסודות פון יפיצו מעינותיך וואס אין דעם איז תלוי די גאולה. דער רבי האט אלע יארן קאמאנדעוועט אויף דעם, כידוע ביי מלחמת המפרץ איז געווען עפעס א נישט קיין באקאנטע בריוו אויפן גאס פון א מעוררים, קיינער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דער רבי, און דארט איז געשטאנען פיר זאכן וואס דער רבי האט געשריבן וואס איז מקרב די גאולה, כ'דענק נישט אלע פיר, אבער די צוויי געדענק איך רבינו תם, וואס דאס איז לפי א גרויס חלק פוסקים און אפשר לפי רוב פוסקים הייסט דאס שמירת שבת, אז נישט הייסט אז נישט הייסט א נישט קיין שבת, איז מילא די שמירת שבת איז דאך פשוט פון די חז"ל אז ס'איז מקרב די גאולה, און דאס אויך די זיצן צווישן אידן פרייטאג צונאכטס. כ'וויל נישט זאגן דער רבי איז אפילו געווען ברוגז, ס'איז געווען איינער פון זיינע תלמידים פון די פון די גרעסטע מענטשן פון די וועלט די גרויסע משפיעים דער רבי ר' יצחק מאיר זילבערבערג וואס ער וואס ער איז מורא'דיג גרויס און ביי אים ער האט טאקע אויסגעריסן דעם ענין און און פארקערט ער האלט פון שבת פארטאגס און קה אכסוף זינגט מען פרייטאג פאר שבת, ער איז געווען זייער ברוגז וואס ס'דארף אלעס זיין מסורת און ניין פרייטאג צונאכטס איז דער ענין און פארשטייט זיך אז קה אכסוף דארף מען איז נישט האט נישט קיין פשט צו זינגען פרייטאג מ'דארף זינגען פרייטאג צונאכטס כ'מאך נישט אוועק אבער למעשה למעשה איז אזוי, וואס איך וויל זאגן איז דער ענין פון, דער ענין פון, דער רבי האט געזען אין דעם א מורא'דיגע ענין, אבער עם כל זה די לעצטע יאר איז א גילוי וואס דער רבי האט געהאט, האט איינגעפירט, דער עולם פלעגט ארויפגיין צו אים צו די קידוש, צו די פיש, און שפעטער פאר ער איז אראפגעקומען צו כל מקדש האט ער געהייסן מען זאל זיצן לערנען אור החיים הקדוש אפאר מינוט און שפעטער וועט ער אראפקומען, האט געטון א מורא'דיגע זאך. אז ווייסט מען דאך אז דער בעל שם טוב מיטן אור החיים הקדוש האבן זיך נישט געקענט טרעפן, פארוואס? ווייל דאס איז געווען נפש דוד מיט רוח דוד, און אז זיי זיך טרעפן זיי קענען ממשיך זיין נשמת דוד און משיח וועט קומען חס ושלום פאר די צייט, דערפאר האט מען עס נישט צוגעלאזט פון אויבן. האט דער רבי געזאגט פרייטאג צונאכטס אז מ'זיצט צווישן אידן דאס איז נפש דוד. דאס איז בעל שם טוב. און אז מען לערנט דעם אור החיים הקדוש ווערט דער קשר פון נפש דוד מיט רוח דוד און דאס איז מקרב די גאולה. איז דאס א מורא'דיגע בחינה. נאך א זאך וואס איך וויל זאגן, א ענין פון די בחינות פון עת רצון וואס דער רבי האט מגלה געווען. נו, מיר וועלן רעדן וועגן פארשידענע זמנים פון עת רצון. יעדער איינער ווייסט באופן כללי שבת יום טוב איז עת רצון. יעדן טאג איז דא דאווענט די ענין פון שחרית הייסט גדלות המוחין, אויך א געוויסע בחינה פון עת רצון. צו נץ איז א בחינה פון עת רצון אזוי איז אנגענומען, תוספות וכו', אבער אין גמרא קוקט אויס אז די רגע פון די נץ איז גאר עפעס א פארקערטע ענין, ס'איז א לכתחילה'דיגע זאך אין הלכה, אבער אלס די ענין פון עת רצון, אין גמרא קוקט נישט אויס ממש פונקט, ס'איז דא עפעס א פארקערטע בחינה אין דעם. וואס איז יא עת רצון? מיר וועלן נאך זען דער מחבר ברענגט שפעטער עת רצון לשעות יכוון לשעות שמשתנות המשמעות. תיקון חצות ברענגט נישט דער מחבר בכלל ווייל אין נגלה שטייט עס נישט דאס שטייט נאר אין נסתר. אין נסתר שטייט דער יסוד ביי די נקודה פון חצות, אין בריסק רבי חיים האט געהאלטן אז ס'נישטא קיין נקודה פון חצות, פשט אזוי ווי ס'ענדיגט זיך די ערשטע העלפט און ס'הייבט זיך אן די צווייטע העלפט, דאס הייסט חצות, איז א גרויסע עת רצון, און ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש קוקט אויס אז א גאנצע נאכט פון דעמאלטס איז שוין עת רצון. אקעי. נאך א זאך איז דא ביי אשמורת הבוקר. די גאנצע די גאנצע דריטע אשמורה ווי מ'זעט אין פרשת בשלח ויהי באשמורת הבוקר וואס דעמאלטס איז געווארן נמשך גבורות אויף די שונאי ישראל, אבער פאר אונז איז די גאנצע דריטע אשמורה אשמורת הבוקר נישט אזוי ווי די גאנצע נאר לשעות שמשתנות המשמרות. אשמורת הבוקר די גאנצע אשמורה עת רצון, און דאס איז די מנהג קדום וואס ס'ווערט געברענגט אין הלכה מ'פלעגט זאגן סליחות, היינט איז דאס נישט אזוי, אבער אזוי פלעגט מען זאגן סליחות ביי אשמורת הבוקר. דאס דאס איז פארן עלות. דעמאלטס איז עת רצון. און דער רבי קרעטשמער רבי האט זייער גערעדט פון פארטאגס אלעמאל, און אמאל האט ער געוואלט געבן עפעס עקסטערע ברכות פאר מענטשן האט ער זיי געהייסן קומען פארטאגס. און ער האט געזאגט אז ווען רביס וואלטן ווען געהאט שכל וואלטן זיי געמאכט קבלת קהל וואלטן זיי געזעגנט מענטשן פארטאגס. דער רבי אליין נארמאל פלעגט גיין שלאפן נאך תיקון חצות און אויפשטיין פינף, און מיר האט ער אויך געהייסן טון עפעס בערך אזוי, און ער פלעגט זיך אביסל צושפארן בייטאג. אבער נאך א אינטערעסאנטע גילוי וואס דער רבי האט מגלה געווען, מיר ווייסן נאך אין די שעות השוות, די שעות השוות הייבט זיך אן ארץ ישראל פון צוואנציג צו זעקס ביז צוואנציג צו זעקס, אדער אויפן זיבן אזייגער פון צוואנציג צו זיבן ביז צוואנציג צו זיבן. אין די שעה ווייסט מען דאך אז ביינאכט פון צווישן צוואנציג צו זעקס און צוואנציג צו זיבן איז דא דער ענין נישט צו מאכן קידוש פרייטאג צונאכטס. על כל פנים האט דער רבי געזאגט אז די שעה, די שעה אינדערפרי איז א מורא'דיגע חשבון, איז עת רצון. פארוואס? ווייל מ'רעדט דאך ביינאכט איז דאך נאר שם אדני, איז דווקא די שעה איז עפעס אזוי, אבער אינדערפרי וואס די שעה איז די שם הוויה, איז די שעה איז די שם הוויה אויכעט, שם הוויה כסדרן איז דווקא אין די שעה, דער רבי האט דאך געלעבט מיט די צירופים, מיטן תניא, און האט געהאט אויף זיך א זייגער, האט מכוון געווען די צירופים כסדרן, איז די שעה די שם הוויה כסדרן, איז דער שם הוויה כסדרן, דאס איז מורא'דיגע רחמים וחסדים, האט ער אויפגעטון אז פון צוואנציג צו זעקס ביז צוואנציג צו זיבן ווינטער, פון צוואנציג צו זיבן ביז צוואנציג צו אכט זומער, איז א מורא'דיגע עת רצון. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע, יעצט א געוואלדיגע עת רצון, ערב שבת, מען גרייט זיך אן צו שבת מתן תורה, כולם נתרפאו, זאלן זוכה זיין צו ישועות, צו ישועות און רפואות, איך בין מזכיר מיינע קינדער, משה אריה בן גאלדע שיינדל, רייזל בת גאלדע שיינדל, אסתר בת גאלדע שיינדל, מיינע אלע קינדער, איך מיט די ווייבער מיט די קינדער, אונז אלע זענען צו ארויסגיין פון אלע שלעכטס, קיינער זאל נישט האבן קיין שליטה אויף אונז, די רשעים די מאפיא זענען אלע צושמעטערט וועלן זיך נישט בלייבן גארנישט פון זיי וכל המינים כרגע יאבדו, און אויף כלל ישראל אויף ערליכע אידן זאל קיינער גארנישט קענען טוהן, די אלע רוצחים זאלן ווערן אפגעווישט, זיי דארפן נישט, אדער זאלן זיי תשובה טוהן אדער זאלן זיי שטארבן, און דער אייבערשטער העלפן אלע אידן סיי וואס א אידן אפילו וואס זענען נישט מקיים גארנישט אבער זיי גלייבן אין שלושת עשרה עיקרים זאלן קענען תשובה טוהן אויפן גוטן אופן, און ס'זאל זיין גוט פאר אלעמען אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, און זוכה זיין צו א פרייליכן שבת.